Total na 199 ng raffle events o pagrasay ning gapo ang naitala kan Phivolcs matapos na isaangat sa Alert Level 3 ang estado kang bulkan mayon. Sinyales na nasa delikado ng estado ang aktibidad kang bulkan. Galing siya sa lava dome na natitipak siya unti-unti. So hindi siya lumalabas galing sa loob. Kumbaga natitipak lang yung lava dome. Sigun pa sa ahensya, nagrarasay ang mga gapo sa distansyang 500 sundo 2,000 metro hali sa crater kang bulkan. Kaya na maliwat ipinagirumdum kang Phivolcs na bawal ng gad ang paglaog sa 6 km danger zone. Nanotaran man ang pagbanaag sa crater kang bulkan as nanotaran man ang padagos na paghubag kang edifisyo kaini. Na kapag ka-open si Mayon, may mga visual observations din kaming nilalag at nire-report namin yun. Mientras tanto, handaan naman ang warehouse kan Office of Civil Defense na gagamiton kan DSWD para sa titipuno na relief packs kaso dagos-dagos na ang aktibidad kan bulkan. Kan nakaaging aldaw, nagbisita na sa pasilidad ang representante kan DSWD. Nakikipag-coordinate din kasi kami din yung nagiging point person. Pero si provincial government naman, they directly request for assistance from other regional offices as well. So si RDRMC Bicol, more on support kami for Albay kasi ayaw naman din natin na mahirapan din yung provincial government kasi tulong-tulong po talaga tayo dito. Dugang pa kang ahensya bukas man sinda sa mga lokal na gobyerno na kaipuhan nin asistensya. Makipag-koordinar sana sa saindang opisina. Ngunyan na aldaw nakatalaan magkaigwan ng pagtiripon ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council para pag-ulayan ang magiging sunod na aksyon may kinaraman sa aktibidad kang bulkan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.